Salburum ajok busa busawi dam tham dambri tama jorabo torsti tui khogi ma tongmani mangpli awaimong engmani ulo chobasu klainani bagai puskango agogoi thangka mandai amsini emelejuk sopna deborba Koktumor Shemanka mandai ardi blog boy khobjak diari kabini lukurok besi kudingma romui juta juta hapani shep sabai haksaljak tongmani tini jengjal kamini thangphani lama jengjal Jeng firangni jengjalni kok kamini lukurok mangbuli buskango phai samani awani bisitino tini sangrong salo thangai sogoika emlesek sopta deborma te kamini lukurok bai jengjalok klaijak bai koklam salaika tama baba hike klaiman Ang kaman makapsu tuh bagai lagu mahanya hambai media rakno dan naik tanah lukurok no jotan ma khak aham ya paro इंग्रजी बिसी को ताल जो तो हम भाई तीन और वो बिजिटो खाई क्या तम हुकाई कैसे चैनल नुखा तो जे कुथुक नित्य खक माने नुबई ना और वो इलेक्शन सिमिया आं जो तो बिसी नांग बिजिट खाई क्या जो तो बिसी बिजिट खामन परे अब हम कैसे बेजुआ बिसिंग तो खा वो माहे बेजुआ हिमाला हर बांग कैसे Kaisa madop, kaisa hangga ba nolbagala. Makanya diari kami. Amo hakai duita jaga bo ma asugu. Ekta bisi no duita bisi haingi jong. Hanggai yang madobo bo thangka madop bisi je jaga bisi asuma jaga. Oro nolbagala bo phaika je diari kami bo sokaija. Afro bo ang visit khai thangmani tuirok niya korongni no visit khai thangja. Hanggai tini oro phaimani phainu phaika te Orang tui tunggu ti, piaba tasing asing tui bo sarung nai leka, piaba o tui hingga belai ke iron kebang, o iron no jadi filteri di hingga o tui no use kai mana, tini abo department bang perai no saja khun bo kelaija, jenggorok nangun hini nai o elakani borok je nangnai sok nai borok ban thani sajak no, hingga orang tui di paina panok lama ni bejuangi tongka, lama kakjak mesin kotor ngangkai olah mati tu meya. Abni bagai orwo omahai tu kaham kainan panom deep tubel ba many deep tubel kainan panom hai meyangi tongkang bejuangi tongkang. Ang sudu DWS baya PWD bay bukok saka department bay engineer bay. Ob bo omahai ken sawa o lama bo tender ngai paika work order nongkhor na simi baki work order nongkhor kangkai mas kaisawon pairi nai hinsaw. Takte bo Tangki kok sawan borok bay, bono simi pano, jadi doti ke kelai rima kangkang ke, habi nai, or filter pan asal dengan biasa sama kainai, karena ke yobo tui nung maya, eng tolani kok nung ima tongo. Tiaba jadi yobo kaya sini, borok soli nani kangkang ke ba, fit kari rok, ang niji ba agyo mahakin soli fayo, tui jadi iron ganang kangkai, fit kari no ruinai, o tui no mas sewo, mahakin mas sewo. Omahai kisah kosto kai nungi ma tongne hayasa porjonto o tolani porishrom ke khok mani silai o tuino jodi fitkari bai riwinai tui omahai buklai mano jodi omahai khlai nungma khang ke ba omahai ke bu nungi mano ba oroni iron juda phanangi mano fitkari ri pano nungma ya jatngi to nungma glak hai pano doti khai dini nang pressure nai tai kaisa ko gang nong media ni bising ti sanan musungo tini orwo mandai elaka wo sekango CPM ni jara MLA ngthanai ro borok bomahai ka kam khailang ka bo no balai khewana masingsa ar public rogbo demand khaimani nugya tabung media juk social media juk rogo amhaike nukja khati pramo thani
MLA government no kuri phano amahai ke rogo phunuk laimani obor kunu nuwin tongo jeng bongni phurung gangkai CPM rok bo tam khlai langa samiya CPM rok bo khlai kalangnan kok tongmani jebabe mandai elaka o asik mandai elaka je jaga o mandai elaka Agartala শহর bai asik চাইয়া mo je mandai elaka no tinai rajnitik bes ba o mandai elaka o jebabe CPM ni no ADC hapango bo boromganang Radha Charan Deborma boromganang Manoranjan Deborma borok tongui thangka MLA tai CM পর্যন্ত ongui thangka o jaga setabuk o jaga tuirok manang yang tong kai belai wana masingsa a jora ba o elaka no borok dimanda khlaya bo silia tebo hangka tai kaisa hangka aro BJP IPF tinni sarkar government tongpro aro ex MLA boromganang Dhirendra Deborma bobo to hapango tongui thangka bobo busu khalailaya bo borok no nugui tongo bono khaitang a jora o demand khlailia bono tang media ringi nai demand khlailia bus hingke bini jora o judi oma haike elakan borok demand khlaika hangkai lama hamia tuima nengya karin krei oma haike judi demand khlai to hangkai oma hai asuk buktu bugi ingla khamu oma hai asuk tuima nengya rok lama hamia rok oma hai ingla khamu jai ho angabo nainani thanglia ang orbo government no kuri phano tipra motha to government no kuri phano jing sarkar kuri phano pressurize khlai nai ang tabubo samung tangui tongo khlai tongo ebong chanan thang hangka orbo jodi systematic thanan hingka hangkai orbo chairman no sanani dorkar tongmani chairman no sakang sadi chairman bo olosung bai kok sanai bini elaka o tam problem tong bini elaka tuima nangya da lama hamya da school da nangi tong current da nangi tong sob bishoy bo sakaise orotam nangi tong jing saimanai elaka o tam nangi tong jing saimanai abo chairman sakang jano khangka belangka kahamungnai median bisingtu nang sanani musungo manda elaka ni jara borok rokno norok nijini village committee ni chairman ba sakang kok salaidi nini elaka o tam problem tong abo chairman ni bisingti sakangkai chairman bo phai singo bujugu sapai hangkai omo hai bepar sapai hangkai jingte bo kaham ungnai erporte jing biji do khlai manai ebong te pressurize rimanai government aro nang tong hunine pressurize rimanai omo hai kai judi systematic thangka hangkai janai to phano ang pressurize rimang no lama botabuk nong khori tongo lama botabuk tender ungino work order nong khori nai oro 13 ta samung rok khlainani thangjagi tongo mas kaisen bisino khlaijak nai tebo bo sud 13 ta ya 18 19 ta bodoi kam khaijagan oma hai lama kaham ungnai lama ni bagi bo oma hai kena sajak tongo tai current problem abro bu nai ni tongo tai tuini problem to abo nai na tongo ani je MLA phanni rangbai to ang tui hingkang ka kasa bangla bai tongo joler opor nam jibon hinai nai tui no nango tui no yak bai tui nungui se 21 din banchi tongman hingkai tui se chini buri rok lamawo kasma pot oborut makhlayo tui sanlayo hinai no tui no nango hinai nai ang tui no besir bag rekha mahaikai choli tongo 8 ta tui tabo complete ngi tongo tebo rijak nai ebong rui botongo amahaikai no tui no ang sakang wan sugi nai tui no ri tongo tai MLA phan bai tam khaijayago nai truk khai tongo phainai bo soro to MLA phan ni rangbai tam khaijana bo chairman rok no sui no tam nang ni ne elaka tam nang amahaikai rijak nai amahaikai khlai tongo jai hok tini bongorwo tui amahaikai tola ko khongmani belaga kha khamka belaga dukho nangka amahaikai je chini o mandai elaka o amahaikai tagbo amahaikai asuk jora tola klugjak tuini bage amahaikai tui khokmaro buri rok khub kosto khaina aro solilai tolayo obo belagai kha khamo borok jahate tui bai yak bai khai tongmanan tui khai chesta khlainai ebong yango je tui hau phaijak ab bahai filter system khai riman ab bangsai toknai hambai